abeire bobe minto, igo amoroche ng'a Kibera nkonyeita tore. Amang'ana abeire bororo Kibera twanyeitire chigori inye. Inche Kevin Momanyi, assistant coach Shabana. Ntobwate omopira rero iga na Kibera, last time mbatobuete sobo one nil. Na intwe iga lazima naintwe inga tore lazima tobabue. Pressure ende teiyo tobwate, abanto bagoteba ng'a gose ntobwate chisegi rero iga yaya, omopira rero ogoakwa igaa peacefully. Tobabue peacefully mbatwagete last time naintwe lazima tobabue rero eh. Emepira twatigeire emepira ang'eeee bono togoaka oyo egotigara six, nka tobwate bono emepira ene, away tobwate ebere. Bono eye nka ero ne must win, nero toraira twa matumaini tosoe premier league. Chipoint echi tobegete muhimu buna echia rero to muhimu sana, togosaba chifans bonsi buna reroo mweshimiwa ngocha are Raila Odinga. Bache bonsi mfuri geita mfuri, bache bashabikie etimu, tobue, tonyore chipoint eyio, torosie egap, ekiagera etimu eye tobwate tonyebwate ne chipoint ibere, tokobua rero tokonyebua chipoint isano. Bono to expect rero ne must win, torosie egap eyio, na emepira buna eye gopunguka, nario egotobera rahisi, tobe tobe sure, tobe promoted.